tuni lungdam hi. Tukha September kha hi sungah Pasian Kha, Pasian Kha Siangtho, Jesu Kha Siangtho ci-in ah thusinna i nei a, tuni a li veina Bible study a nipi lina hi in ah, mai nipi pawlpi in ah hun thupi tak khat zang ding i hih manin ah mai nipi pen Bible study om lo dingin ah kigen nuam hang. Tua hi in ah tuni pen hih kha, Pasian Kha cih tawh kisai in ah i sin a nunung pen zong hi kha ding a, Bible study le hunpi, tuni hunpi keimah ka hih manin ah hunpi tawh gawmkhawm in ah Bible study nei to suak zom ding hi hang cih gen nuam hang. Tua hi in ah Lai Siangtho sim zanzan mengmeng lo i hih tak ciangin ah, Johan masa a lian 1 a neu, Johan masa a lian 4 a neu 1 pan 6na ciang Pasian thu ngaihna nei ni. Ka ta itte aw, na kha khempeuh um kei un. Khate in Pasian tawh kipawl hiam, kipawl lo hiam dong tel in. En un, bang hang hiam na cih uh leh zuau thu a gen kamsang tampi leitungah a paikhia zo uh hi. Pasian Kha Siangtho theihna dingin Jesu Khrist mipum bangin hong pai zo hi ci-in a mangkha khempeuh in Pasian tawh kipawl hi. Tua banga Jesu a mang lo kha khempeuh in Pasian tawh kipawl lo hi. Hih kha in a hong tung ding ci-a na zaksa uh Antichrist kha ahi hi. Tua kha in leitungah tu nangawnin a om zo hi. Ka taneute aw, note in Pasian tawh kipawlin tua khate na zo zo uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh note lamah a om mi in leitung mite lamah a om mi sangin a lianzaw hi. Amaute in leitung tawh kipawl uh ahih manin ah leitung tawh kipawl mite bangin thu a gen uh a, leitung mite in amaute thu gen a ngai uh hi. Eite i hih leh Pasian tawh i kipawl hi. Pasian a thei mite in eite thu a thei uh hi. Pasian tawh a kipawl lo mi in eite thu a ngai thei kei uh hi. Tua bangin thuman thutak kha le zuau kha eite in i thei hi. I simkhiat a humopsa Lai Siangtho Topa in i tan ciat adingin thupha hong piaksak ta hen. Rom a lian 8 a neu 7 panin a 9, nung nipi in i sim a, nipi masa in hong i sim a, hong tom gen ni ci leng. Jesu Khazih Kha Siangtho a nei lo mite, Jesu Khazih a nei lote hi, cih hi hen la, nung nipi ni in ah, ka thugen zo man lo ka hih manin ah tawm hong gen kik ding hi. Nung nipi a ka gen bang zo, bang ciang huam man ka hiam cih leh, Jesu Kha Siangtho cih thulu nuai-ah mihing ah hong suahna nung nipi ni in gen hi hang. Jesu a kituiphumna ah Jesu Kha Siangtho i omzia gen hi hang. Tua khit tak ciang thu um dingte piangthak ahi nai lo. Thu um dingte sungah Kha Siangtho in na a sep dan, mawh nei i hih lam hong kiphawksak dan, conviction of the Holy Spirit a kici, mimawh hih lam hong kiphawksak ahihna thu gen hi hang. Tua sung panin ah a sihna, Jesu a sihna ah Pasian Kha cih tawh kisai tuni-in ah a patna i gen ding a, PowerPoint slide show page number 2na tawh pan ding hi hang. Jesu a sihna ah dotna tampi tak om thei hi. Jesu pen Pasian hi ci-in ah um hi hang, nang zong um, ken zong um hi hang. Jesu Pasian ahih leh, Jesu si ahih leh, Jesu pen i Pasian hi-in ah amah si hi. Pasian si thei maw, si thei lo cih pen lungsim sungah dotna a om loh phamawh hi. Tua ahih manin ah singlamteh tungah a si kua hi a, bang si a, bang dan a si hiam cih gen ding hi hang. Nung nipi a gen mah bangin ah Jesu hong suahna ah Mary gil sunga a om nau pai pen, naungek pen, numei le pasal omkhopna pan hi lo in ah, numei in nau a suah theihna dia tui zong kihel loin ci liang hi hang. Kha Siangtho nasep ci hi hang. Tua le Mary gil sungah a om pen Kha Siangtho hi in ah, hong pusuak tak ciang tua Kha Siangtho hong pusuak, nau hong suah tak ciangin Jesu hi i cih leh, Jesu in Kha Siangtho hi cih ding uphak nawn lo hi. Tua Jesu pen Kha Siangtho hi, a yang Kha Siangtho i cih tak ciangin ah, a kilawng thei lo, a kimu thei lo, mite sungah omna, mite tawh omkhopna mun khempeuh omna pen Pasian Kha hi ci-in ah i hun zatna sa sungah tam veipi tak gen phapha hi hang. Tua leh Pasian pen Kha hi in ah, Johan a lian 4 neu 24-na ah Pasian in Kha ahi hi. Kha in ah guh le tang, sisan cihte nei lo in ah, mihing taksa dan nei lo hi. Tua ahih manin ah Pasian Kha ahih man mun khempeuh ah a om Pasian hi a, Late 139 i sim tak ciangin ah, Topa aw, om lohna mun khat beek na nei kei hi, mun khempeuh ah na om hi. I cih tak ciangin ah, Pasian Kha ahihna tawh mun khempeuh ah om in ah, ahi zong mun khempeuh ah a om pen khat bek ahih theihna pen personal being khat bek ahihna tua hang hi. Tua mun khempeuh ah om khat bek ahi Pasian pen Mary gil sung pan hong suah tak ciangin ah muh theih dingin ah mihing nang le kei dan lian hong suak in ah, Philippi Lai Siangtho lian 2 a neu 6, 7, 8 i sim tak ciangin ah, amah Pasian tawh kikim ding hanciam loin, no reputation, hanciam loin ah kiniamkhiat in sila lim bangin ah hong suakin mihing tektek hong sun hi ci hi. Amah a vangliatna tawh hong pai loin sila lim bang mihing tawh hong pai tak ciangin ah mihing taktak mah hong hi hi. Muh theih dingin mihing taktak, mihing khut le khe, lu pan taw dong nei in ah pasal hong hi a, ahi zongin Kha ahihna bei tuan lo ahih manin ah vantungah Kha in a omna pen Kha tawh om veve hi. Mun khempeuh ah Kha pumpi Kha tawh om veve a, ahi zong khat bekah kilang hi. Topa minthanna tang ta hen. Mun khempeuh ah om a khat bekah kilang thei Pasian amah bek om hi. Satan pen mun khempeuh ah om lo hi, mun khat bekah om hi. Pasian le Satan a kilamdanna tua hi pah ahi ve. Satan bangzah pha? Khat bek pha hi. Pasian tawh kilamdanna bang? Satan mun khempeuh ah om lo, khat bek a om. A iang a within twinkling eyes in i mitphiat kal sung a utna mun ah amah tung ziauziau thei. Tua zah dong a vanglian ahi ve Satan zong. Ang Pasian pen mun khempeuh ah om in ah khat a kilang hi se ahi ve. Thu-um mi khempeuh i tauna, i phatna hong za hi, hong dawng hi, hong ompih hi, i thuangetna, i lunghimawhna khempeuh a phi hong pia hi. A iang a khat bekah kilang hi se ahi ve. Pasian lamdan mahmahna tua hi. Singlamteh tungah khai dingin a kiphal hi. A hun a cin ciang amah kiphal ahih manin ah hong kikhai in ah, a kha pen khai theih hi lo. Mun khempeuh ah om a iang a thah theih ding, mat theih ding taksa mihingte tatkhiatna dingin ah hong om tak ciangin ah amah mat theih hong hi ta. Galkap gilote i vuak theih hong hi tak ciangin ah singlamteh tungah a sih ding tak ciang kammal sagih paukhia hi, sagih vei paukhia hi singlamteh tungah. Tua sung panin ah ama sunga om Philip kiangah bangci gen hiam cih leh, Pa pen kei sungah om a, kei sungah Pa zong om hi. Pa sungah ka om a, kei sungah zong Pa om hi. Pa le kei pum khat ka hi hi. Pa le kei a kibang ahi hi. Kei nong muh ciangin ah Pa na mu hi. Tua hangin bang hangin Pa hong lak in ci thei na hiam a cih, ama sungah a Pa pen a Kha hi, a Kha Siangtho hi. A Kha Siangtho lo a Pa dang om lo hi. Muh theih dingin Jesu bek kimu hi. A iang mun khempeuh a omna a Kha pen mangngilh kei ni. Tua leh hih Jesu pen Pasian hi a, taksa zong hi a, ahih leh tua Jesu Pasian hi a bang hanga si thei? Mate lian 15 neu 34na ah, ama sungah om a kha in taisan hi, ci hi. Luka Lai Siangtho lian 23 a neu 26na ah, na bang gen hiam cih leh, Pa aw, na khut sungah ka kha kong ap hi, I commend my spirit in your hand, ci hi. Ama sungah a om a kha, Mary gil sungah a om Kha Siangtho, ama gil sungah, ama pumpi sungah a om a kha, Kha Siangtho pen a paikhiatna ni aman sawlkhia hi. Bangin sawlkhia? Mit tawh a kimu thei tua mihing Jesu in ah a sungah om a kha a paikhiatsak tak ciang, a sawlkhiat tak ciang, tua mun khempeuh a omna ah a paikhiatsak tak ciangin ah amah a taksa si thei pan hi. Tua leh singlamteh tungah kua si? God man died on the cross, kici hi. Singlamteh tungah Pasian si kici lo in ah, Jesu si zong kici lo in ah, Pasian kha si zong kici lo in ah, Pasian mihing si hi kici hi. A kammal, a theological kammal zat dan tua dan ahi ve. Mihing sisan tawh mawhna a maina mai lo hi. Gan sisan tawh mawhna a maina mai lo hi. Tuu le keel bawng gan sisan tawh mawhna a mai zo lo a, Peter i sisan luangkhia hi. Peter sisan tawh mawhna a mai lo hi. Paulu nungzuipite a sisan uh a vekkhia a luang lo khat zom lo hi. Mi siangthote sisan tawh zong kuamah kitankhia thei lo in ah, gupna kipia thei lo. Ahi hang Mary gil sungah om Kha Siangtho hong suah tak ciangin ah tua Kha Siangtho pen Jesu hi a, tua Jesu pen kua hiam cih leh Pasian mihing ah hong suak, tua singlamteh tung ama i sisan tawh leitung mawhna puakhia in, mawhnei mite tatkhiatna in tua Pasian mihing a sihna tawh nang le kei ding gupkhiatna lampi hong honsak hi. A sung panin a Pasian hihna, a kha hihna a pusuak tak ciang amah si thei a, tua ahih manin ah amah kua? God man, Pasian mihing ahi hi. Tua ahih man singlamteh tungah Pasian khat bek ahihna kilang mahmah a, a kha a tuam, a ta a tuam, a pa a tuam hi lo zaw in, Pasian mihing bangah hong suak tua mihing hihna vun taksa si le sa a nei, tatkhiatna dingah hong kipiakhia a pumpi pen midang pumpi loin tua Pasian pumpi ahih manin ah Pasian pumpi hong si in, a sih theihna ding ama sung pan a kha a pusuak loh phamawh ahih manin tua a kha tawh a taksa a kikhen tak ciangin si thei hi. A kha le a pumpi taksa kikhen a, a pumpi a sih tak ciang, ni thum ni tak ciangin ah, a sih ni thum ni tak ciangin ah, tua a kha Pasian mun khempeuh om, Pasian ahihna pen tua taksa ah hong suak, Mary gil sungah suak, tua pumpi sungah hong lut kikin vangliatna tawh hong thawh a kipan a taksa le a kha kikhen nawn loin vantungah leitungah mun khempeuh ah Jesu na muh tak ciangin tawntung pa a mu na hi ding a, tawntung ahihna tawh a mukhawm tawntung ding Jesu Khrist khat bek in ahi. Topa minthanna tang ta hen. I Lai Siangtho simna zuau thei kamsang tampi tak hong paikhia khin zo hi. Anti Khazih kha tampi tak hong paikhia khin zo hi. Khaman le khaman lo na theihtheihna bang ci? Jesu Khazih in ah mipum bangin hong pai hi cih kha a um mite, Jesu Khazih bangci bang mipum bang pai thei? Vankhua le tui mun khempeuh om Pasian Kha Siangtho pen mihing ah hong suakin, mihing taksa hong silhin, mihing ah hong paina tua Pasian mihing taksa pumpi a nei ngei lo, sisan guh le ta a nei ngei lo pan Mary gil sung a khatveina mihing taksa hong silhna, hong paina, the incarnation of God, Pasian mi ah hong suahna a um thei khate khaman hi cih Topa minthanna tang ta hen. Mihing si thei, Pasian kha si thei lo. Jesu i kha, Kha Siangtho si thei lo hi. Jesu singlamteh tung a sihna pen a taksa Mary gil sungah suahna ci a, ni thum khit tak ciangin ah a taksa le a Pasian hihna kigawm khawmin vantungah kha a tuam, pa a tuam cih bang om nawn loin tua Jesu pen Pa hihna, Ta hihna, Kha hihna, Kumpi hihna, vanglian hihna tawh tawntung tawntung in ah a vangliatna tawh a om lam kuanmu it zawh hangin ah a muh tak ciangin ah Kha Siangtho tawh kidim khin hi napi in ah, ahi zongin ah ka si bup hi ci, ci, ka si bup hi ci-in ah Mangmuhna Lai Siangtho sungah gen hi. Page number 3na ah tai nihna kha tuamtuam cih ah gen ding hi hang. Page number 4, number 3 hi ei. Ok. Hih mun sanah thu um mite sungah Kha Siangtho cih tua genkhawm nuam hi hang. Mary gil sungah Kha Siangtho hong om tak ciangin amah gai thei hi. A le Mary gil sungah om Kha Siangtho le thu um mite sungah Kha Siangtho kibang maw, kibang lo, kibang lo cih pen gen ni. Nang le kei sungah om Kha Siangtho hi. Mary gil sungah a om pen Kha Siangtho mah hi. A iang Mary gil sungah a om Kha Siangtho pen Pasian mi a hong suahna hi in ah, nang le kei sungah om Kha Siangtho dan tawh a zia le tong kibang lo hi. Ei pen ei sungah Kha Siangtho om tak ciangin ah Pasian kisuak lo ahi ve. Pasian kihi tuan lo hi. A le Jesu i sungah om Kha Siangtho bang, amah pen Pasian hi ngiat in ah, mihing hihna le Pasian hihna, ama pumpi khat sungah dual natures in one person ci-in ah, hihna nam nih pen ama sungah, ama pumpi ah om hi. Nang le kei in ah Kha Siangtho i neih tak ciangin ei mihing hihna bei lo hi. Kha Siangtho i neih khit tak ciangin ah i lungsim ngaihsutna khatvei a hoih lo zong kingaihsun thei veve. Mawhna nangawn kibawl thei lai, bawl ni i cihna, bawl ni ka cihna hi kei. Jesu ah pen mawhna lungsim limlim amah om lo, amah Pasian, amah siangtho ngiat. Mawhna limlim kimu lo, zetna limlim, zetna khempeuh tawh kize-et in ah zetna khat zong puk lo ci hi. In him there is no sin. Ama sungah mawhna limlim om lo ci hi. A leh ei thu um mite sungah khatna, upna le thungetna tawh Kha Siangtho kingah lo hi. Upna le thungetna tawh Kha Siangtho kingah lo, Lai Siangtho hong man ning ei. Jesu van a kah ta hi. A nungzuite kiang ni 40 a kilak khit ciang, Sawltak Lai Siangtho a lian 1 a neu 14 i sim tak ciangin ah, vantung lamah Jesu a kah tawh a muh khit tak uh ciangin nungzuite Jerusalem ah kilehkik in ah, upper room, inn dei tungnungah thu a ngen den uh hi. Tua lakah Mary le Jesu sanggamte zong kihel hi. Ni 10 sung thu ngen, Jesu up cih taka um, thu nget cih taka ngen, kuamah in Kha Siangtho ngah lo hi. Jesu um, Jesu tungah thu ngen, Kha Siangtho ngah na vua? Ngah lo. Bang hang? Kha Siangtho kibua nai lo ahih cianga. Jesu up cih taka um, Jesu le singgam nungzuipite kum 3 le lang sung kikhawl, Jesu Kha Siangtho a ngah na vua? Ngah lo. Jesu Kha Siangtho a nei na vua? Nei lo. Bang hang? Amau sungah Kha Siangtho a om dingin Jesu in bua nai lo. Kha Siangtho amau sungah pia nai lo. Hih munsan pen thuthuk mahmah in ah tu laitak Khristian tampi, a diakdiak Zomi ciang huamsak lehang i telkhialhna hih mun hi. Jesu tawh kikhawl, Jesu in sawltakpi dinga ciamteh khin. So, a nungzuite in ah na lamdang bawl, dawite hawlkhia, cinate damsak, a sung vuah Kha Siangtho nei na? Nei nai lo hi. Bang hang? A sung vuah a om ding Kha Siangtho pia nai lo hi. Ka gensa mah bang vantungah kilak to khit tak ciang ni 10 sung thu ngen ngen Jesu um mahmah, Kha Siangtho ngah nai lo hi napi in, Sawltak a lian 2 a neu 1 pan 4 sim tak ciangin ah, Pentecost ni in ah thu um mite 120 ci, thu ngen a om laitakin vantung pan Kha Siangtho hong kibuasuk in ah, tua 120 mi thu ngen ngente a vek tung vuah amau sungah Kha Siangtho hong kibua in a lei khempeuh uh a sukha kim hi ci ahi ve. Tua ni a kipanin ah nungzuipi 12te le tuate tawh kigawm khawm 120te in ah Kha Siangtho amau sungah ngah hi. A telsiam in Topa nang sem ta hen. Hih mite in ah Kha Siangtho a ngah tak ciangin ah 120te tawh kibua. Tua tak ciangin ah mi tampi tawh kikaikhawm in ah a thu khempeuh i theihsa hong tom gen ning in ah, Kha Siangtho a ngah lo mipi tampi takte in ah hih thupiang a muh tak ciangin lamdang sa in zukham sa hi. Peter hong dingto in ah 11te dinpih in ah, kote zukham kei kei uh hi, Judahte ngeina zingsang nai 9 in zu kine ngei lo hi. Tu bang hun pen zingsang nai 9 hun hi. Na thah uh Jesu pen si hi. Kivui, a ni thum ni-in ah Lai Siangtho gen mah bang thokik hi, a cih tak ciangin a mawhna uh liansa mahmah uh hi. Bang mawhna liansa? Hih Jesu pen Israel-te i Pasian Yahweh hi kei ei. Ka kumpipa uh hi kei. Zawlta hi. Pasian bangah kibawl hi. Tua ahih manin thukham tawh kituak lo ahih manin ka that uh hi, ci-a Pilat mai le mipite mai kiciam a thah uh ahi ve. Jesu ka thahna, ka thah uh a si pen thokik ahih leh, aw, ka Messiah uh hi, ka Pasian hi, ka kumpipa uh hi cih tua kiphawk in ah a thah khak lam uh a mawhna uh kisik kik khial kisa mahmah hi. Sanggamte aw, a cih pen sawltak Peter le nungzuipite kiangah, ka mawhna uh lian mahmah ahih man hih mawhna pan ka kipelh theihna ding bangci gamtat ding ka hi uh hiam a cih tak ciangin, Peter in na mawhna pan kisik kik unla, repent your sins. Na mawhna pan kisik kik unla, na mawhna hong kimaisak theihna dingin Jesu Khazih min tawh kitiphum hi le uh cin, na mawhna hong kimaisak ding a, Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi, ci hi. Tua mipite tung Kha Siangtho kibua hi a, kibua lo hi. Kuate tung kibua? 120te tung bek a kibua hi. Mipite tung kibua lo ahih manin ah mipite in a mawhna pan a kisik kik ding uh kisam hi. Jesu bangci up ding kisam hi. Tom gen ni ci lehang, nang le kei le tuni donga i vek khempeuh i mawhna in Jesu that hi i cihna. Jesu pen ka gumpa hi, Jesu pen ka Topa hi, keima mawhna tangin Jesu si hi, cih i kiphawk tak ciang, tua kiphawk theihna pen conviction of the Holy Spirit ci-in ah nung nipin gen hi hang. Tua i mawhna pan a kisik kik ding bang, ka mawhna in Jesu that kha ahih leh Jesu kithahna pen keima hang ahih manin ah, Topa Jesu keima tanga si, keima mawhna nang hong that cih pen ka mawhna in nang hong thah lohna dingin, nang ka gumpa hi-in, nang ka Pasian hi-in, nang ka Topa hong hi-in, cih i san theih a leh, tua i mawhna hong kimaisak theihna ding Jesu Khrist min tawh kitiphum ci ahih manin ah, i mawhna kisik kik a, Jesu min tawh i kitiphum a leh i mawhna mai-in ah Kha Siangtho a kingah ding Lai Siangtho hong hilh dan in Topa minthanna tang ta hen. Tua mite 3000te in ah Peter le sawltakte gen um in ah Jesu min tawh kitiphum in Kha Siangtho ngah hi. Bang hang ken ngah hong ci thei? Jerusalem ah Samaria zong Cornelius te in ah Kha Siangtho a ngah dan uh a vek siksekin kibang hi ci-in ah Sawltak a lian 11, a neu 15na kigelh hi. Bang hang hiam cih leh Gentile mite in Kha Siangtho a ngah tak ciangin ah Jewish ten sang zo lo uh hi. Hih Gentile te Kha Siangtho ngah thei kei inteh a cih leh, sawltak Peter in ah a vision ngah dan le tua Cornelius te Gentile te innkuan in ah Kha Siangtho a ngah dan a vekin a gen in ah, a cil lai-in, at the beginning, a cil lai-a Pentecost ni-a Kha Siangtho i ngah dan lian man hih mite in ngah ahih manin ah, no Kha Siangtho piak thei hi lo a, kei piak thei hi lo a, Pasian ama hoihsa bang a piak kuan nial zo ding na uh hiam a cih tak ciangin, Jerusalem a Jews ten, Jews Christian ten Cornelius te sang thei bilbel uh hi. Tua hi kei leh tu dong i Kha Siangtho ngah dan buai mahmah lai ding uh hi. Tua man Kha Siangtho thu um mite bangci keng a, i mawhna pan kisik kik, Jesu i up dan dingin um. Pasian dingin um, i honpa ding um, i gumpa dingin um. Eima mawhna tanga si ahihna i up tak ciang Jesu min tawh kituiphumna gupna a ngahte hi hang. Tua ahih manin ah ka hunpi ciang bel nai ciang tan om kei in ah, nai lang bek ci hi nawn lo ciang ka gen man loh teh hong zo ning in. Ka gen nop khat ah, conviction a kici mawhna i kisik kikna pen Kha Siangtho ngahna hi lo i cih pen gen pha nuam lai. Na lungsim hong lok mahmah, na lungsim hong mawhna hong kisik kiksak kei, i cimul khawng hik kei, tua pen emotion hi, feeling hi. Kha Siangtho i ngahna hi lo. Kha Siangtho i ngah nading piangthak nai lote ka gen nai lo maw? Piangthak khinte ka genna hi nai lo. Piangthak nai lote ka genna. Tua feeling, emotion i neihna tak pen Kha Siangtho hong lawnna hi in ah, bangci banga Lai Siangtho sim ding, bangci banga i nuntakna kikhel ding, bangci banga kipuahpha ding cih lawnna hi panin, tua lawnna pen Kha Siangtho kidimna hi nai lo hi. Ahih leh nang le kei in ah Kha Siangtho ngah khin ta, Jesu min tawh kituiphum khin, pianthak hun tawm minute 2 sung gen nuam ngei. Ngeina, lam khawng ngeina, i kimaina, ngaina khawng ngeina khat peuhpeuh. Khristian sungah, innkuan sungah mi piangthak khat le Khristian ahi nai lo, pianthakna a nei nai lo, i pianthak dan. Kha Siangtho nei mah hi hang. A iang a pianthak hun nangawn a kitel lo om thei hi. Timote pen a neu tung panin ah a pi piangthak mi hi, a nu le pa piangthak mi hi. Piangthak innkuan sung pana khangkhia ahih manin, kei tua ni lianin ah ka piangthak in ka bil hong puak vat in ka kisui kha in, tua ni cih bang a gen ding amah om lo hi. Bang hang, piangthak innkuan sungah khangkhia to khin ahih cianga. Sawltak Paul uh ahih leh Damascus khua ka tun ma-in ah mei in ah, khuavak hong kap pai in, a kap pai hun pen pianthakna hi nai lo. Kap pai puk, mittaw, Kha Siangtho nasepna hanga a mittaw, a mittaw nang pianthakna hi nai lo. A mittaw hun in Kha Siangtho a na ngah nai na, ngah nai lo hi. A puk hun Kha Siangtho ngah nai na, ngah nai lo hi. A mittaw in ah a lawmten paipih in Damascus khua ah. Tua laitaka piangthak ahi Jesu Kha Siangtho a nei Ananias. Jesu in Saul in ah a sep ding teng semsak hi. Tu-in bangtan vei hiam, tu-in ngak lai ding na hiam, manlang takin tho inla, paikhia inla, hih lai mun sanah tui om hi, na mawhna teng sawp siang inla, Jesu min tawh kituiphum in, Topa min tawh kituiphum in ci-in. Amah in ah thu um in ah Jesu um thei ta in ah Jesu Kha Siangtho a sungah om theihna ding, ahih kei leh a omsa a kip theihna ding ahi zongin ah Jesu min tawh kituiphum in ah Sawltak Paul in Jesu um in, Jesu min tawh kituiphum in, Kha Siangtho ngah in ah a hun zong kithei lian hi. Ka gen nop bang, na nu le na pa piangthak hi ta. Hih upna, sawltakte upna hoih taka nei. Nang tua nuai Sunday school kah, nu le pa i khensatna tawh nau ki-ap, sia le pa a theih ma, a khentat theih ma in ah ci-in ah hong ki-ap hi. Ka thu a khupna ding maw, minute 2 sung khup sawm ding in ah. Tua pen hih upna nang nial lo ci photphot ni. Nang nial lo in ah sang thei in ah tua nuntakna zomto suak in. Na kum a cin ciang ahih kei leh na cin ma in ahi zongin ah na san theih tak ciang Jesu honpa le gumpa sang thei in ah Jesu min tawh kituiphum in. Kha Siangtho a nei mite kamtuam in ah paukhia i kilang hi ci-in ah Lai Siangtho sunga Kha Siangtho a nei khempeuh tua dan om hi. Tua man nang na neu tunga kipan upna sungah khangkhia in nong gol khop, nong gol tawh tak ciang upna man taka a om pen hoih takin ah Sunday school khangkhia in, youth camp ah khangkhia in ah Jesu min a kituiphum in kamtuam in na pau tak ciang, aw Lai Siangtho sungah Kha Siangtho ngahte tawh kei kineh penpen ing ei. Ka teci ding hiam ei, na cih theih ding na nuntakna om kisam hi. Nu le pa UPC sungah om, a iang nang khatvei mahmah zong kamtuam pau lo na hih leh Lai Siangtho sung tawh na ki-etkak ding pen hih Lai Siangtho sungah dan a piangthakte bek vantung gam tung ding ci ahih manin ah i nuntakna ah Jesu min, Jesu ka umna hiam? Jesu min tawh ka kituiphumna hiam? Jesu Kha Siangtho ka neina hiam? Jesu Kha Siangtho a nei mite kamtuam pau in ah siangtho nuntakna, Jesu tawh kibatna ah hanciamin a nuntakna khempeuh, a lungsim hahna khempeuh ki-ap uh ahih manin ah nang le kei khangno i vek khempeuh Jesu hong pai ding nai mahmah ta ahih manin a mi siangthote bek la ding hi. Kha Siangtho a neite bek la ding a, Kha Siangtho a neite bek hong kaikhawm ding ahih manin ah mi siangtho ahi kim ciat in Topan nang le kei hong deih hi. I genna khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Praise and worship te khut bengna tawh muak ziahziah ni.